Blast lap. Oy! Oy! Ang blast lap. Oy! Oy! Ang Oy! Oy! Beginner, tuwara. Wala. Wala. Allah. Bakbakana ito. La LJ nakauna dayon. Ikaduha. Oy! Oy! Arce. Agaw ikalima. Ay ban dayon ikaduha. Sa ni ikatulo. Tara. LJ Hermoso ay bandayon ni kaduha. Battle of first. Oh! Tara. Nakaunagit si James ay bandayon. Tara. Yan. Oy, Archie Landexi katulo na. Boy Lugaw. Tara. Munti ka na. Ayan, RC Lantixi katulo. Hop! Tara, nagadool na siyang ano, LJ Hermoso. Ayan. Boy Lohigaw. Boy Lohing Tulaygaw. Ayan, James Saiban tayo nakauna. Sarap. Taga-Tulob, Davao del Sur. Ayan, LJ Hermoso ikadua. RC Lantixi katulo. Boy. Una lasa, una pusing. Boss RC. Hop. Ora. Ano si Agaw? Luya sa motor ni Agaw yan, oh. Kau bagaw, pahilot ang bagaw. Grabe pamahol ginagaw. Oh. Pahilot ang bagaw ha, pahilot gaw. Tuwara. Ala. Hop. Ayan, LJ Hermoso. Boy Lugaw. Ala na. James ay bandayon, layo na kayo. Tara, James ay bandayon, nakauna. Pride of Sulop, beginners category. Allah. Oy, boss RC Lantixi kadua. Hop. Boy Lohay, boss. Basic. Allah. Untol. Wow, LJ Hermoso. Tuwara. Boy Lugaw. Agay. Tapol gaw. Ug mga pahilot si mga hawak ka wa. Kay mura grabe pa mahal ginagaw oh. Ikaw ro iloging suspension dagaw. Ilak, Kilex o Kiin, imo pantra. Tulay. Ora. Yan. Oh. Ayan oh.
James Ivan Dayon. Leading all the way. Boss Archie Lantixi, andyan lang sa likuran. Ayan. White flag, white flag, white flag, white flag. White flag. Uy, natanggal ang bangko. Last lap. Woy! Ayan. Last lap, last lap, last lap, last lap. Oy! Oy! Agkay ka! Agkay! Nahulog si Ivan Dayon. Ayan. Boy Lobos Archie. Ayan. Ah! Grabe bay, tuwad bay. Tuwad yun si James Ivan Dayon. Nadamay si Boss Archie Lantixi. Kuwara. Ayan. Grabe mga viral ni mga redira ni. Woy! Op! Last lap ha, last lap, last lap. White flag na nila, white flag. Ha? Ito daw rin na itong tanggal ang buwan ba? Ito ko na rin. Kaya magtanggal ng buwan o. Para Boss Archie Lantixi nakaw na. Para James ay wili pa LJ ko, wili pa. Ikaw Jake, kupanan mo banting diap. Checkered flag, checkered. Ayan, James Ivan Dayon ni kadua. LJ Hermoso ikatulo. Nyeng. Oy, white flag pa si LJ ko. Checkered. Op. Yan, boy logaw. Og magaw, pailot yung mga hawak ka. Okay, grabe pa mahal ganyan mo trabaho ka. Oh. Lugay kang suspension ka. Checkered. Yan, checkered. Ayan. Checkered flag.